Te doy $1. Ayúdame a llevar la mochila. ¿Es falso? Es verdad. Vuelvo enseguida. De acuerdo. Cena con nosotros. Te doy $2 de recompensa. ¿Te pagan por comer? Sí. Princesa, ven a comer. Te doy $1. Grita papá aquí. No, me da vergüenza. $2. ¡Papá! Te doy $1. Ven con nosotros a buscar asiento en el metro. Para conseguir un asiento, hay que calentar primero. No hay asientos. Solo podemos sentarnos en el suelo. Solo la gente segura consigue asiento.